Lö hadia bawa-bawa. Ini baru suami kata dia. Mungkin harus digaji ekstra. Digaji ekstra.